Who this guy? B-Face. B-Face. And the flow. B. Come on. B-Face. Yeah. Okay. B-Face ni mutipe ari proud. Ari mbega shakabiri arishima. Ishima gute? Ishima nawe urazi birazi kandi ungena amakarito munisha bose kwishima kwa muteye kandi no bavuga ngo utishimye nta no gushima. Isha gatatu naco nibaza ko afise ubwoba yabana ubwoba misi yose yamareka rishura abantu batukana nawe. Donc ushishora n'abantu mutukana ubufise ubwoba. Okay, this guy. Juste Gaël. Juste Gaël ni umukozi. Shakabiri ni umukozi cyane. Devre mu bantu b'abakozi katuje turabakurira amashapo kubera ko mu bantu bose banyeretse. Ntabwo ndabikunze ko kwanzaniye abantu atanu umwe. Ari umunyakajagari. Shakabiri aragara. Arabizi nawe nyine ko agara. Sensible. Oya, ma brand was sinakaga defo afise aragara. You already know me, beautiful people. On the mic against me, one and only Janice for sure, aka Kimboy, aka Mr. Dream. So hate no one, live hungry, think positively, believe in you, be grateful, and never give up. Just focus on the future. Give them no crowd, give them no power. You know what I'm saying? I said people. So my people, as you can see here, first of all, manzi kubashimira bw'urukundo mwatwakiranye. Be big, of course. So now this is show after show. So today, as you can see, umusanzwe mumenyereye kuri camera. Naiso ndisinabibanda mu present akamwe muramuzi abatamuzi mugabo ni Mignonne d'ici. Mignonne. Ji bazasha drag. Okay, so tutabarabye rero emission du jour ni 3 on 1. Naonzo ndatumira abantu musanzwe mukunda muri entertainment, of course. Okay, kunimeze rero tugiye dukore. Ndakwega ifoto y'umuntu. Jean nagerageje gukusanya amafoto menshi y'abantu mugiye muzinanye cyangwa abantu usanzwe like muhura mu kazi. Ugasanga nawe tutaziranye. Nawe utaziranye ukaba ufite ibintu baziko. Okay, ndakwega ifoto, ucuvuga izina giwe and then ushuvuga n'ibintu bitatu muziko. Are you ready? I'm not ready. Why? Nibaza ko abantu bose bandira tukari hano haje no munsi kuri Shine TV. Okay, abakunzi ba Shine TV bashashanye n'ukuri mu making sure ko mwakoze subscribe of course. Ari bashasha entrete. Bashasha n'ukuri. Bose baransimo. Benshi barakuzi bamaze kumenya. Okay, are you ready? I'm ready. Okay. Who this guy? Simbizi wasema vumba. Ibintu bitatu muziko? Bitatu? Okay. Byiza canke bibi? Oya, ibyo byose muziko bitatu. Yaba ari byinshi gushaka kwitamo bitatu like essentially kuri we. Icyambere no patriote arakunda igihugu. Cyane gose mvuze gukunda igihugu niba muntu like yo kwemera kwigira igihugu kubwiwe. Nico kintu ndamwigiye ko vraiment narabyize. Hari ntabaweza ngo ngo simbi umuntu agenda mwigira ko genda mwigira ko vraiment gukunda igihugu kandi vraiment cyane. Hama icyambere. Icya kabiri abantu ko bamwe badasi ko hari irese yawe mu bintu by'akazi cyautu. Simbize umuntu akunda akazi. Icya kabiri. Ariko defafise rero sasa icya gatatu no munyakajagari. Okay. Arakunda utuntu tw'akajagari cyane. Arabizi nawe nyine. Mbo ibiri ko ndavuga sa kajagari komtere. En fait arakunda ahantu hari akajagari, sanza ahantu akajagari na warajaganya tout simplement. Okay. Ya no mvumengo. Okay. Arabizi ko ndamukunda. Who this guy? Kidumu. Ni legend, umunyamuziki. Living legend, of course. Of course, ni umuntu atera inkuru. Yashaje rero atera inkuru kigingi. Kidumu. It's fine. Kidumu ni umuntu ablaga, afise blague cyane muzi nk'umuntu abanyarwanda ni bavuga ngo umunyagwenya. No muntu nyene like aryoshe yeri karavuga atera inkuru cyane gose. Tout simplement araryosha ikiyago, afise morale. Umuntu afise morale bamwita gute? Bamwita gute? Ni nk'umukomedi mu bisanzwe. Icya kabiri ni umuririmbyi mwiza cyane. Icya gatatu nibaza ko like ni umupapa
nibaza ko ari umupapa mwiza mu rugo kubera ko ahora bivuga ahora aratsa urugo rwiwe ibintu abastar benshi badakora. Kidumu aragerageza kuvuga karite z'umugore wiwe akavuga karite z'abana biwe bivuga ngo nibaza ko ari umuntu ko none sinibaza umuntu akunda urugo rwiwe. Ibyo abandi bakwiye kumwigira ko benshi so tubavuga ngo barubatse izina. Wow. Okay. Who this guy? Oh my gosh, Perry. Who is Perry? Perry from Rwanda. Murundikazi akina muri Kiramani. Perry Murundikazi. Mwiza. Ibintu bitatu ndamuzi. Icyambere n'ubwiza. Elle est belle. Hamisha kabiri n'umunyamahoro. Isa gatatu ni mu boss ready. Hana ntashaka kuba atabizi. Ni boss ready. Really? Yeah, ego. Who this guy? B-face. B-face. The flow. B. Come on. B-face. Yeah. Okay. B-face ni mutipe ari proud. Ari mbega bashobora kuvuga ni umukozi icya kabiri kidi umukozi ni wa muntu nuvuga ngo arakunda akazi kiwe cyane cyane rwose kidi gukunda akazi ni umuntu aduha basi akunda ibintu byiza urumva iyo mvuga ngo kuba proud nibaza ko none bivuze nabi nabitanguye nabi ubwo n'umuntu akunda akazi cyo nicya mbere icya kabiri arishima ishima gute yishima nawe urazi birazi kandi ungene makarito umuntu bose kwishima kwa muteye kandi no bavuga ngo utishimye nta no gushima si muri ntuze iri negative mugabo ari yemera from ari yemera bavuga ngo ari yemera cyane isha gatatu naco nibaza ko afise ubwoba yabana ubwoba misi yose yamareka rishura abantu batukana nawe donc iyo ushishora n'abantu mutukana ubufise ubwoba gusara disinga nawe ajya ndirimbo like kujya nyine koko ibyo nibwo bwoba kujya ntugira ubwoba ahubwo nagiye kugira ubwoba ahubwo ntikujya like batavuga bo kuvuga ko ntagire ico bishora oya bafise ubwoba kubera ko ntushobora kwishora abantu baragutuka kandi umanuye brand abayishe brand kandi hatuweziwa yeye anauwa brand sana akunda inaweza kuwa ubwoba. Okay, who this guy? Raoul. Le comédien. Basha kulenda muziki. Raoul. Afise moral, ndamuziko moral cyane gose. Ebana gose ni moral nyine nibaza ko by'ibintu atari kwactinga ahubwo se savi ni kwameze no mu buzima busanzwe ishaka kabiri ntagara dimo ari hambo ari kimwe mu usanga malgré ko afite akazi katari gato yego ni entertainment of course nabonye ko no umuntu w'umunyamahoro kubera ko nigeze kumubona yakwije na 10,000 byo kuri Instagram hewa ara celebrating comme ça yakwije 100,000 uwo mu cyangwa miliyoni uwo muntu ubona ko genre nta birenze ibintu byose bifata nk'ibintu bisanzwe ubona ko no muri kazoza bazi ko abantu batangura kugaba basi bakiri hasi cyane batanamenyekana mo kuba umaze kuba umuzi ukamumbaza seke afise izina n'abandi bashobora kuba bamumenya ko arabikiganiro rero n'umuntu like ari humble hamikigira kabiri naco no mupapa n'umugabo ntaraba umupapa ko ntarabyara nta mwana turabona ushaka afise papa ashaka ari papa w'abana ntazi mugabo kubyonzi no mupapa yarubatse yaragize mariage ari ashaka kuba batabizi yaragize mariage najya naravuye ku nzira nari nzi mukuru. Okay, who this guy? Ma femme. Gyna. Byari navuga rero nibyo nkora. Gyna no bakunda kuvuga ngo sinzi ko ndi umugabo we cyangwa ndi umugore we. Come on. Ibyo baravuga rero ku ma social nibyo. Bon, ndashaka kuborohereza kugira ngo ntibize kubagora barinda kubitwita kandi twaravyakiriye wise ma femme. Kira n'umwana mwiza.
navuga ngo like atandukanye no ku ma social medias. Really? Ni umukobwa ari responsable kenshi mbere arakunda akazi cyane gose bro. Aho nagira ubwoba kumwita ko ari responsable. Nubwo bamuvuga kenshi babona ko ari umuntu akora cyane kamera. Oya hagiye bavuga bibaza ko genre hagiye minota 2 bamubona kuri TikTok kajya content abayikoreka 2 minutes babona ko ngo ni ibintu birenze like ari guta umwanya. Ngabe ibintu byatumye mumumenya nivyo bituma bamuha akazi nivyo bituma abana ari brand. Uno muzi nawe wifuza ko mwisharana ntumubone. Rero nico gituma mvuga ati ni umukobwa ari responsable ica kabiri ni umunyamahoro. Jewe duhora dushwana kenshi mugabo nkabona ko ari umunyamahoro kubera ko ivyo negereza umutima we ntavyegereza umutima kandi naje navyimvira twamaze gushwana nkavuga ati yusi nakuvyegereza umutima vuba. Donc ni umunyamahoro ni ari responsable ica gatatu ni umwana mwiza bro. Yeah. Wow. Ni umwana mwiza ibintu byose urabona ko abikora n'umutima mwiza. Big up sana. Okay. Yeah. Who this guy? Dinoji? No. Dinoji wow. Nava bingora. Sakwanye byinshi. Bikwanye byinshi. Oya, abo njye baza ko atani ibyo nzi ko tushiringa cyane. Nuko maze kumubona reka mvuge ibyo maze kumubona ko nibaza ko ari umuntu yubaha. Ndibuka ko tugeze guhurira ahantu igihe kimwe. Ico gihe hariho content bari barakoze kuri ahantu nakorera bamuponda kujya ku nyene usanga ariko araponda umuntu mu buzima busanzwe hamagira ubwoba ko like yashavuye agashavura TV twakorerako mugabo ndamwegereye nkamuvugisha nyine arambwira ati nde nta birenze nta n'ibintu bisanzwe n'ibintu bisanzwe donc aciye bugufi cyo cyambere umuntu wese ica kabiri ni umuririmbyi mwiza yo reka ngerageze Gyna ndarushe ko ngerageza bikanga ya no umuririmbyi mwiza aririmba neza sishaka ica gatatu ndacyo nibaza ko ari umwanditsi mwiza nta n'umwe turagera tubona yagize abantu bamwandikiye niwe yendikiye indirimbo d'après ibyo maze kumva rero n'umwanditsi mwiza w'indirimbo ibyo birakwiye. Okay. Wow. Who this guy? Monia Fleur. Sa femme. Monia Fleur. First ni umukozi. Niko nakibizera ni umukozi. Ica kabiri ani mwiza. Gafite agatayi kabi. Nanje ndamusunza agatayi. Monia Fleur. Oya ni mwiza, ni umukozi. Hamisha gatatu nawe nyene n'umunyamahoro kubera ko murambona ingene bamutuka ngo niwe abahora bavuga ngo aba content creators wese ni content when big content ara ingene agerageza gukora akantu kugira ngo bamuvuge rero ayana yeah. Okay with this guy Juste Gaël my man shije ndiko ndavuga nibiki Juste Gaël n'umukozi ica kabiri ni umukozi cyane ndebera mu bantu b'abakozi katuje turabakorera amashapo kubera ko mu bantu bose banyeretse ntabwo ndabikunze ko kwanzaniye abantu atanu umwe ari umunyakajagari ni umukozi mwiza akunda akazi akunda gukora cyane nkuko mubibona ageze kure atuyoboye vraiment naricaye urayobora n'abandi bose bicara bayobore nzokama mvuga ati hari abantu ba grand frère batuyoboye muri iyi myaka arayoboye vraiment ntatwa mu Burundi ndashobora kubivuga ntakikeranya ko bari wa mbere ni umukozi rero cyane. To your opinion, okay? Yeah, ni bien sûr ibyo wanje ntibikuraho iby'abandi nje bambona ko ari wa mbere nje tukakurikira ko umuntu wese azayiyemera nanje ndi umukozi murabizi mugabo Juste Gaël ni ari mu gihe ciwe iki ni gihe ciwe so rero no umukozi cyane ica kabiri aragara arabizi nawe nyine ko agara sensible oya ama brand asizina kaga defo afise aragara ya ica gatatu n'umupapa afise umugore umwe n'umwana ya yaramutweretse afise umugore n'umwana umwe kuba atabizi nivyo who this guy? Alvin la vache originale
tugumadori. rero tuguma dori sinzi ko kiyamamariza Alvine Chambere mani thank you wanzaniye abantu banje gusa Alvine ni umuntu twakoranye igihe kitari gito nibaza ko hafi presque 2 ans Really? yeah ni umukozi Alvine mani Alvine arakora cyane ni umukozi wa cyane gose umwe mu basta novuga ngo ntasuzugura akazi Alvine kadabatene ngo numuririmbyi no mucomedien no mu businessman je mpamuboneka akora ibintu byinshi no mu influencer like ari comedian no mukinyi wa film no acteur mana yanje ire byose donc ni umukozi wa cyane gose hama ikintu ndamukundira ni kubera ko icyo cyambere ni umukozi wa cyane icya kabiri naco ni umuntu ari humble atibagiriye yavuye hari abantu bavuga ngo iyo wavuye ntiyakuva inyuma mugabo wewe ntiyakuva inyuma mu myifato mugabo yiyegerageza kudekriva like buterere urumva ko ari proud yo kuba ari umwana wo mu buterere hama ikindi kintu ndamukundira arakunda cyane mama wiwe kimwe mu bintu byiza akunda mama we cyane kimwe mu bintu bishobora gutuma umuntu aramba ni gukunda umuvyeyi surtout nyoko wawe arakunda mama we rero byose ndabimukundira ya gatatu naco sinzi ko ari umugabo no sinzi vraiment azotubwira adatwishure ngaha muri commentaire n'umupapa w'abana batari bake bako mama batandukanye. Who this guy? Fizo. Na Fizo gaje namaze kuba. Living legend. Wamutipa tera mutwe mwiza guys. Afse abiba imbuto nziza kwa. Sinzi ko abantu babizi mugiyegeje kuraba abantu bari muri lebo yiwe muri Bantu Boys, murabe Dramati, murabe General, murabe Bakiriku ba Double J Birman Boys. So, ushobora ko umuntu atera mutwe mwiza. Jewe dihagituma nkibibona. This man ni umuntu atera umutwe mwiza. Icya kabiri ni umunyamahoro ko nagerageje kubibona ni umunyamahoro. Icya gatatu navuga gutya kandi ndamunze ko icya gatatu kweri ni umukomedi asigaye ari umukomedi kuri TikTok ubu ni wasigaye ayoboye asigaye akora ama content kuri TikTok nibyo nabonye asigaye akora cyane mugabo ico ndisi ukore 100% atera umutwe mwiza ni umuntu w'umunyamugisha cyane kubera ko abantu bose bavuye iwiwe uwagiririye n'uwiburiye ko akunda umuntu hari abantu batemera Yesu mugabo simpaka ivyo byose tuvyemera mugabo yavuze ati nubwo yoshinga ibirenge ngaha kwisi hari abantu batofa bemeye rero uretse babantu ngira ngo maybe bishobora kuba byaraburiye kuva kera bakiri abana umuntu afise indoto ndizobwira kore aciye mu ya Big Fizo mbandi sure ko atazohomba rero n'umunyamugisha sana kandi cyaconye no kirakwiye kugira ngo tuvuge ibindi byose bisikere ari ibintu bisanzwe n'umunyamugisha byataje. Okay. What this guy? Mackenzie, sorry. La femme c'est yaranshwaniye. Mugabo muzi ndamuvuga uko aje. Okay. La femme c'est yaranshwaniye, sorry Mackenzie, vraiment turi mu kazi. Mbona subije ko content. Kana cameraman yaratwishe. Urumva hariho content twasubije ko ni excuse dos manya ko excuse ko sinabwa bivuge ko hama yamushabuza kubera ko iyo content yayikoze avant dot na mahya na état civil mugabo twebwe turayihotifiza muramba barira cyane n'indege. Okay mu kugisubiza ko ico kiganiro byaramubabaje arababara mugabo ndabona ko no mwana mwiza ko ari kumbwira ati ni mufute ni mugire ibishindi bikimugaya yambwiye ati hindura miniature uhindure cover like ntuze plutôt titre y'ikiganiro twarahinduye byose turahindura mu nyuma ndabona ko tacho byamutwaye turahurira no mukinzi kirora hano bari badutumiye mbona nta mihari nta kituvugana neza rero Mackenzie n'umwana mwiza cyakabiri ni mwiza kidi mwiza wumve ngo beauté naturelle tu vois elle est belle hama ndakunda ingene atantegagira kugira abazi bose ziba zaracitse ndangana umuntu atantegagira. Okay, what this guy? Masterland. Masterland rero sasa umutipa ari atekereje
yisonera. Yeah. Kidi kwisonera wumva ngo ni wa muntu aribasha ariyoroheje vraiment aroroheje. Jana naravye ejo nagiye ahantu hiwe ejo niyo namye nari iwe ahantu akorera ndaraba ahageze akaza akora n'umuririmbyi n'umu afise studio aripanze mukabona guma donc still humble like no muntu adahinduka rero no bango arubaha baca kabiri aratekereza ca gatatu ku bantu mutabizi yabana n'umupapa really n'umupapa w'umwana hano ndiko ndabwira abantu batabizi n'umupapa ya kandi nawe nyine ivyo nzi ko yemera ni papa w'umwana sinzi ko ari umwe nuko ari benshi mugabo yatweretse none ya guess the final person guess who is guy uyu no neza takwereka it's me it's me it's me again Mignonne du monde reka ndababwira tusiwe blend rero turiyaci turiyaci duhere kuri Mignonne ryarindi turisimbe ryarindi rimwe ritatwicira blend turisimbe okay ni Mignonne du monde Mignonne de la capitale Mignonne wanyu Mignonne du ciel Kantore andi mazina ninde nayanzi ubonye ndiko ndongera topima jena cameraman wale mutwite Mr ni uye ni Mr Nobody nare ni Miss Utopima donc turi kumwe je tatire wiziko actually so nizi kwiko wiziko nda bo amakarite kare nabwiye umuntu mu gitondo ngene meze ne nkoregereza kuri Kiva ecambere ndakundana mu rukundo rwanje nasanze rukuri ngene woruvuga ndakundana bandi urukundo rwinshi Imana imbabarire ko yakondarenza urugero ku byo yampaye bizo urukundo rukunda abantu bose kwa hari abantu se utabahungu bahora bambwira ngo genre mpora ndiragwa kenshi bivanye no kungena bakiriye ndabafise muri jewe mugabo je kugira ameze bahungu niko maze no kubakobwa papa wanje wica cameraman iyo mbere cabona arabizi duhuye na papa ingene biba bimeze arabizi duhuye na mama ingene biba bimeze donc ukumeze ndabimeze ku bantu bose utopima rero ngo uze urazana ibintu vy'imidrago ngo niko meze ebanje ndakundana ica kabiri bagabo je ndashavura ebana je ndashavura mugabo nshavura ibintu biri ngaho mwe bidafise sweet ica gatatu Mignonne Mignonne n'umukozi akora cyane so uravyemeye n'umukozi akora cyane nkunda akazi ku buryo atakinda kimwozumbwira gisumba akazi genre mu buzima busanzwe uretse gukundana no gukunda Imana shamani mvuga byinshi si ibyo gusa Mignonne arakunda Imana arakunda gusenga hamaje ndakunda ubusabane gusabana n'abandi bantu kuba ndi kumwe n'abandi bantu banumva ariyo si yanje sinkunda kuba jenyene ndakunda kuba kumwe n'abantu ndakunda abantu mbaza ibintu bitatu rero ndakubaza ibintu bitatu okay ukunda iki wewe like mu buzima busanzwe igituma ndabikubajije ni kubera ko like abantu bakubona barabona ko uri tutaramenyerana cyane guys muga ko aramaze kumenyerana kubera ko hakuntu tuba twimereye donc ukunda iki kugira ngo abantu hari gukunda ibitusi abantu kazokama baguha ibitusi iminsi yose ngo yete ngo arishima bon actually nta muntu umwe nobuza kumvuga nabi cyamvuge neza biva nuko umuntu ababona umuntu kandi umuntu nishoye kuvuga nabi umuntu cyamvuge neza ikintu nkunda mu buzima busanzwe yego ukunda like ndakunda kwambara jabra neza urashaka kufatira amaense yambaye neza vuba
kuva ndakubona wambara neza. Really? Yeah, Thank you. yego. Okay, ni ikintu nkunda cyane. Urakunda kubera. Ndacitwararika, ndakunda nitwararike. Kandi ndakunda Imana cyane vraiment. Akunda Imana. Ndakunda gusenga, ndakunda Imana. Narabibonye. Ndamaze kubibona. Okay. Aha. Ufite umutima woroshe kandi. Really? Njye nziko. Narabibonye ndamaze harira. Vuga ati sica. Narira. Okay. Icya kabiri wasanze gute like hari igihe uzakorana n'umuntu mu nyuma maybe ko mwavuganye siko wamusanze wasanze Mignonne ameze gute wabyish wa like wumvisimere gute tishobora kudikima mu majambo avamo. Okay, ku bantu batazi rero Mignonne mubona imbere ya kamera gusa. Ni byinshi. Sema yote papa. Icyambere ari honnête cyane. Shakari n'umuhasla. Okay. N'umuhasla. Ngo ndi honnête sawa. Okay. Shakari n'umuhasla. Wumvise umuhasla. Umve wa muntu like ubona muri kumwe aha. Ukumva wongeye gukora content ati niyo yabipanze kuva like yumve yuko n'ubu ntaramenya ukuntu ameze like uhasla bwiwe uri kuronde gwego. Icane cya kabiri icya gatatu n'umunyarukundo vraiment nkuko yabivuze muri caractère ziwe vraiment she truly have a love arakundana arakunda abakozi biwe. Je nta mukozi mfise ariko bakunda abakolege banje. Ate colleague. Pardon. Akunda abakolege biwe. Nta kibazo ushobora kumugirana muri kumwe actually. Yaba ari financially. Mr. Utopi mani kabiri. Impanuro araguhanura from. Umve ko ari loyal. Okay. Umwana mwiza gusa. Umwana mwiza munyarukundo. Icya gatatu with nibihe niyo ndoto y'ibisazi wo office uvuga ati no musindi ngaha mugabo indoto yanje ni indoto y'ibisazi. Okay, firstly that's the like kintu nahoze nifuza gukora like kuja imbere ya kamera asharenga ama ide yanje kuko yambabonye no emission it's a creation titre nuko nimeze like creation nemaze igikinda byumviye actually indoto yanje bisazi quand même no kuba papa mwiza mu rugo nuko kuba papa mwiza mu rugo muri future like nkibaka muri ibi nkibaka no mu bindi like famille yanje kazoha yishimye aba hari indoto y'ibisazi indoto y'ibisazi yindi like comme journaliste quand même international ubuze mu Burundi like yuko la pamisa like abahari bahera kuri je amakushaza kuri wewe yeah, that's my biggest dreams. La chanter bien le donner comme pas soi-même. Quand même, okay. On va bihere iwawe nta kibazo. Okay. Niba bo wambere nzo wa kabiri. Niba bo kabiri nzo wa mbere. Actually, kandi no nsigaha mu Burundi gusa n'inyuma yabo. Twiga indimi zose kugira ngo tuze tube international. Kandi bari barabimbwiye. Yari yarabitubwiye. Ririmba ngo yari yarabitubwiye. Ayo ndi barayozi. Come on. Okay. So bakunzi ba Shine Way TV rero ndabashimiye kumwe yamafashe mugakurikirana du début à la fin. Ni Mungu wanyu Janice for sure tugeza turabana mu yandi ma emission. Kandi I really hope ko bizogenda neza. Avec mes collègues tuzobaho ibintu bimeze neza. Big shout out. Ciao.